Azul, i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-akini n srid deg Tizi Uzzu, ara d-yawin ɣef temlilit-akini i d-yellan, i yessulin akkagi tura deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked NC Magra, timlilit i terbeḥ la JSK s 3 yiswiyen ɣer ulac, d ayen yessefraḥen mebla ccek, ama d imyuraren, ama d imḍebbren, ama d le staff technique, ladɣa imsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen n la JSK. 3 yiswiyen ɣer ulac, am winna n Rapide Relizane i terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac, akka i d lɛali-tt terbaɛt n la JSK, imi ara trebbeḥ sin, tlata, rebɛa yiswiyen d asawen, dinna ara d-tbin belli d tarbaɛt vraiment tqeddec, txeddem lxedma lɛali, tettali ar zdat. Donc, voilà, terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. Anwi i ten-id-iwwin? I ten-id-iwwin d Ben Sayaḥ di dqiqa tis 8, sin ɣer-s d Nnezla, Nnezla i nwulef tura daymen ad d-yawi lḥeqq-is, akken ixeddem akkenni, akkagi, nnan-d d lmelḥ, melḥ ufus, voilà, d lmelḥ i temlilit, akken i ɣ-t-id-yessefhem yiwen. U i taggara, d Ccixi i d-yewwin iswi di dqiqa tis 71. Voilà, la JSK terbeḥ tura akka, tewwi tlata tneqqiḍin. Bien sûr, ad nuɣal mbeɛd dans une émission, ad nwali le classement, ad nwali kullec amek, xas yeɛni nezmer ad nẓer akkagi à peu près, mais mazal ar tura ilaq ay ma fukent temliliyin nniḍen. Ad d-iniɣ kan, timliliyin n wass-akini, Biskra terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Qsenṭina. Donc la JSK terbeḥ Magra s 3 yiswiyen ɣer ulac. Cclef texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n CRB, CRB i irebḥen di Cclef. La JS Saoura akk, attan d la mi-temps nettat akked Paradou, 1 yiswi ɣer wayeḍ. L'USMA akked Lmuludya n Lezzayer mazal-iten akka tura diɣen, ula d nutni tteddun ar la mi-temps neɣ tebda, tteddun ar la mi-temps, atnad ulac ar ulac gar-asen. Donc la bonne affaire pour la JSK, ass-akini, akkagi tura ma nexẓer le classement provisoire n la JSK, akkagi nezmer ad t-id-nini kan akka provisoire, donc il ne faut pas ad s-nini c'est un classement définitif, attan deg umkan wis 8 s 21 n tneqqiḍin. Mazal tesɛa timlilit n leɛḍil nettat akked l'USMA. Ma terbeḥ-itt, bien sûr, ad tali alamma d amkan wis sin, akka tella, akkagi tura Lmuludya n Lezzayer s 24 tneqqiḍin, umbeɛd ar zdat d CRB yellan deg umkan amenzu. Donc ilaq ad terbeḥ timlilit akkenni n l'USMA bac ad taẓ vraiment, ad taweḍ ad tesɛu 24 tneqqiḍin am nettat am Lmuludya n Lezzayer. Sṭif tesɛa 23 tneqqiḍin, attan deg umkan wis tlata. Donc, voilà, la JSK, c'est une bonne affaire ass-akini. Nwala uraren mliḥ imyuraren n la JSK, sefraḥen, ɛla kulli ḥal, ilaq ad kemmlen akkagi, c'est une bonne chose. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tura ad d-fkeɣ akkit les résultats i d-yellan i la journée-akini, la 13e journée, ass n lǧemɛa turar Larebɛa akked l'Olympique n Lemdeyya, terbeḥ Larebɛa s 4 yiswiyen ɣer 2. D Lmuludya n Wehran akked Relizane xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Celɣum Lɛid akked Lwidad Tlemsan urarent iḍelli n wass n ssebt 15 yennayer neɣ janvier, terbeḥ Celɣum Lɛid 3 yiswiyen ɣer 1 zdat Lwidad n Tlemsan. Nnehd akked Sṭif xedment 0 ar 0 deg unnar n 20 ɣust. Ma d ass-akini, Akka wen-t-id-nniɣ uqbel, Biskra terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n CS Constantine, la JSK terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n NC Magra, Leclef nettat texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n CRB, la JS Saoura akked Paradou, anta d 1 yiswi ɣer 1, mazal tettkemmil temlilit, tna di la deuxième mi-temps. L'USMA diɣenni akked Lmuludya n Lezzayer, tna d 0 ar 0, tura i bdan la deuxième mi-temps. Voilà la 13e journée ɣer wanda i tessaweḍ. C'est une bonne affaire pour la JSK. Ncallah ad tkemmel akkagi. Ayen d-yerran lwelha ass-akini, bien sûr, ad t-id-nini de façon officielle akken t-id-tewwi tewriqt n Facebook n la JSK, d akken Ɛmara Swayeḥ, Ɛmara Swayeḥ yeṭṭef-it waṭṭan le Covid-agi, testé positif, akken i t-id-xebbren s wudem unṣib sɣur la JSK, ɣef waya ur d-yeḥḍir ara timlilit akini. Diɣen ass-akini yeffeɣ-d quand même diɣen usali ɣef le mercato. I tikkelt tamezwarut de façon officielle, ssufɣen-d tteswira le Salim Buxencuc iɛeddan di la JSK, donc atan ad yuɣal di le mercato-yakini hivernal, yestenya yiwen leɛqed n 18 n wagguren, 18 n ccher, ara yeqqim ad yernu imahat plus si affinité, akken qqaren akkenni, ma yella yexdem leqdic lɛali ar zdat, voilà. Ad d-nini kan Salim Buxencuc, Mumuḥ iḥar, iḥar Mumuḥ. A Mumuḥ, a Mumuḥ, a Mumuḥ, tḥareḍ, eǧǧ-iyi ad fakeɣ lexbarat, umbeɛd ad d-thedreḍ. Qqim, qqim en ligne, qqim en ligne. Donc, voilà, donc ad d-iniɣ kan, donc Salim Buxencuc ad yuɣal 18 n wagguren, donc ad d-nini kan, yella déjà iɛedda di JSK en 2018, normalement iruḥ. Salim Buxencuc ilul ass n 6 octobre 1991, i tama n Merwana. Merwana teẓram di lǧiha n Batna, ur tebɛid ara aṭas ɣef Batna. C'est un milieu offensif, surfet-iyi. Donc, voilà, aṭas trebbuyaɛ i yurar, yurar di Merwana, din i yebda amecwar-ines, umbeɛd yerza ɣer Nnehd, Nnehd ar Lkab Batna, umbeɛd yuɣal ar Nnehd, umbeɛd yurar di l'Olympique Lemdiyya, umbeɛd yerza-d ass le mois de juillet 2017 i d-iruḥ ɣer la JSK. Umbeɛd selfen-t, prêté, ar le MOB Bjaya. Asmi ifuk la fin du prêt, yettwa transféré ɣer l'ES Sahel di Tunes. Voilà le parcours n Salim Buxencuc. Donc, ad d-nini yesɛa 41, 31, surfet-iyi, 31 iseggasen di leɛmer-is, d yiwen umyurar yesɛan de la valeur. Tella kan yiwet lḥaǧa, mfaraqen les supporters, llan wid yebɣan tuɣalin-ines, fkan-as azal par rapport, c'est un ex-international, u nnan-ak diɣen yezmer ad d-yawi ajdid i la JSK. Llan wid yennan, amer lebɣi, mačči d aya i tuḥwaǧ la JSK, tuḥwaǧ imahat un bon attaquant au lieu ad d-recrutin Buxencuc. Donc, voilà d acu ara d-nini. Ad d-nesmekti kan acu ɣef iruḥ, asmi iruḥ, necfa kan yexdem quelques absences, ur neẓri ara d acu n ssebba, mačči les absences, les arrivées en retard. Umbeɛd les arrivées en retard-nni tewwi-t ar commission de discipline. La commission de discipline tḍegger-it ɣer, tɛuqeb-it, neɣ tḍegger-it, tɛuqeb-it ɣer l'équipe réserve, netta c'est un ex-international. Donc, tɛuqeb-it akkenni. Cfiɣ am ass-akini, tella kan yiwet lḥaǧa, imir ḥeddreɣ-d les conférences de presse, cfiɣ, Franck Dumas yellan, imi t-steqsan ineɣmasen ideg lliɣ gar-asen dinna, nnan-as: "D acu i twalaḍ i temsalt-akini?" Buxencuc, quand même, c'est un cadre, anat, d acu i twalam, d acu i twalaḍ d lɛiqab-akini ḍeggren-t, est-ce que d kečč i d ssebba, est-ce que, yenna-yas: "Nekkini ssneɣ kan yiwet lḥaǧa, wen-tt-id-iniɣ, ayen akini, les sanctions akka tḍeggreḍ, la réserve, ayen", yenna-yas: "Nekkini, nekkni ɣur-neɣ ulac-itent." Yenna-yas: "Nekkni, ticki ara tɛaqbeḍ un joueur, wwet-it ar lǧib-is, wwet-it, kkes-as di tedrimt i tettxelliṣeḍ, tettxelliṣeḍ une certaine somme, wwet-it ar lǧib-is, kkes-as idrimen." Hata d acu i d-yenna Franck Dumas, umbeɛd nkemmel nehder les sujets nniḍen, u taggara iruḥ di la JSK, atan yuɣal-d. Yuɣal-d ass ideg i terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac zdat Magra, imahat d lfal lɛali, pourquoi pas. Voilà, ass-nni, bon retour quand même, nekkni ad t-id-nini, nekkni, am win iruḥen, am win ara d-yuɣalen, ma bɣan ad d-uɣalen wiyiḍ diɣenni, nḥemmel-iten merra les joueurs n la JSK nekkni. Wi bɣan ad d-yuɣal, mreḥba yes, nekkni ma deg ifassen-nneɣ i tella, win ilaqen ad d-yuɣal, mreḥba yes, am Buxencuc, ama d wiyiḍ, neḍmeɛ ad d-uɣalen, pourquoi pas, wid iruḥen, tessnem-ten, aṭas n les cadres i iruḥen di la JSK. Ncallah, pourquoi pas, ad d-uɣalen ad renforcin l'équipe, ad taẓ ar zdat. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad sɛeddiɣ kan tteswira-nni anda yestenya leɛqed, netta akked, akka t-id-tettwalim dakini, netta akked Yazid Yarican, aselway n la JSK, u dakini, tteswira-yakini, d netta i d-isbinen s nnumru i s-fkan Buxencuc 19. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt n Buxencuc. Tura, bien sûr, ad d-uɣaleɣ ɣer weḥbib-nneɣ diɣenni, Mumuḥ. Lɛeslama-k a Mumuḥ, amek i tettiliḍ? Ça va? Allô? Yettu iman-is Mumuḥ, neɣ ur d-isell ara, neɣ ur ẓriɣ ara. A Mumuḥ? Allô? Allô, ak qqareɣ lɛeslama, amek i tettiliḍ? Anɛam, a Dda Muḥ Saɛid. Amek i tettiliḍ? Ça va, Dda Muḥ Saɛid? Ça va, lḥemdullah. Amek i twalaḍ? Lḥemdullah. Twalaḍ le match? Anɛam? Twalaḍ le match? Wala, ar ass-agi sferḥen-aɣ a Dda Muḥ Saɛid. Ass-agi, amek, slan-iyi-d asmi akken i hedreɣ akked-sen d iḍelli. Voilà. C'est bien. Allô? Oui, oui, oui. Slan-iyi-d a Dda Muḥ Saɛid, le match n 5-6 ass-agi. Mais 3-0 telha. Oui, 3-0, c'est un bon score, hein. Akka, tura Dda Muḥ Saɛid, tura la confiance, amek i k-d-nniɣ. Oui, oui. Ah oui. Ata l'USMA 0-0 akked Lmuludya. Ncallah, ncallah. Ncallah ad tkemmel akkagi, u xlaṣ. Aql-aɣ septième, la sixième. Aql-aɣ huitième. Huitième. Allô? Ak qqareɣ aql-aɣ huitième. Ayɣer? CRB rebḥen. CRB rebḥen-d dihin deg winat, ih, rebḥen-d, voilà, voilà, rebḥen-d 2-1. 0-0 l'USMA akked Lmuludya. Mazal ur ifuk ara le match. Voilà, 2-1, voilà. Voilà, mazal ur ifuk ara le match. Mazal ur yekfi ara le match. Ur yekfi ara le match, mazal. La mi-temps. Mazal, mazal ur yekfi ara le match. Ah ouais. Voilà. Deuxième mi-temps, ḍref lxemsa. Deuxième mi-temps, atan deuxième mi-temps. Atan deuxième mi-temps. Ouais, ncallah. Oui. L'USMA-nni 0-0 daɣen. Donc, c'est Lmuludya, l'USMA d Lmuludya. Atan 0-0. Voilà. 1-0. Terbeḥ l'USMA. Terbeḥ l'USMA. Terbeḥ l'USMA. 1-0. Ça va, markan 1-0, oui. Markan. Tura markan. Voilà. La JS Saoura diɣenni, tura tmarka diɣenni. Match nul. Voilà. Non, tmarka 2-1. Deuxième but. 2-1, akkagi tura. 2-1, ǧahana. Voilà. Ncallah kan, l'essentiel, ncallah, nekkni, l'essentiel nerbeḥ nekkni. Nettḥewwis ara. Voilà, voilà, oui. Nekkni wiyiḍ mbeɛd. L'essentiel tura, a Dda Muḥ Saɛid, acu k-d-nniɣ? Oui. 3-0, wala amek i d-yettekcam les attaquants-nni, ttɛawanen. Oui, bien sûr, bien sûr. Mačči n'importe. Semḥ-iyi. Ass-agi a Dda Muḥ Saɛid, ma trumarkaḍ, leɛben, ma kina leɛben ass-agi un bon match. Non, leɛben. Ass-agi a Dda Muḥ Saɛid. Oui. Ass-agi a Dda Muḥ Saɛid, leɛben 95%. Ass-agi d la JSK n ṣṣeḥ. Oui, oui, oui. Non, leɛben, Wallah, ar Tlemsan ad nerbeḥ di Tlemsan, ncallah, ad nerbeḥ Lmuludya, ndimari Coupe d'Afrique, ncallah. Voilà. Ad ak-seqsiɣ ɣef Buxencuc-agi, la nerbeḥ fell-as. Voilà. Un bon joueur. Amek ad twala, nekk la yelha. Fell-as, ncallah, nkemmel ad nerbeḥ fell-as. Wallah, nekk yettɛeǧǧab-iyi. Oui, pourquoi pas. Tfehmeḍ a Dda Muḥ Saɛid? Oui, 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 fehmeɣ-k-in, fehmeɣ-k-in. Un bon joueur, hein. C'est un bon joueur, absolument. Kayni lɛar yettɛeǧǧab-iyi. Mačči zeɛma ssineɣ ur walu, mi twala yesɛa technique, ad d-yernu le plus i la JSK. C'est un milieu offensif, normalement, d lɛali. Yujed. Un milieu offensif, oui. Ad iɛawen, meqqar ad iɛawen, ad iɛawen cwiṭ tanmast. Absolument. Ad iɛawen meqqar tanmast. U ncallah, tanmast n la direction, ncallah ad awin avant-centre ar iǧehden, a Dda Muḥ Saɛid, au métier. Ncallah, ncallah, pourquoi pas. U acu k-d-nniɣ ɣef Nezlan ad iruḥ yebɛed, ncallah, aqcic-nni. Oui. Cinquième but, Allah ibarek ass-a. Ah oui, c'est un très bon joueur, là, c'est un très bon attaquant. Cfa ur ak-d-nniɣ, cfa ur ak-t-id-ɛawdeɣ, ata la deuxième fois ak-t-id-ɛawdeɣ, ncallah, oui, oui. Rebbi, ak-qqareɣ ad yeffeɣ le meilleur buteur de champion de Lezzayer. Ncallah, ma ikemmel akkagi. Wagi quatrième match, a Dda Muḥ Saɛid, tettwaliɣ, ha? Oui, oui, oui. Bien sûr. Cinq buts, a Dda Muḥ Saɛid, le but-nni i s-yefka i Ben Sayeḥ, yezmer ad t-imarki netta. Wallah, ḥseb d netta i t-imarkin, yefka-t face à face. Ah oui. Tina face à face, a Dda Muḥ Saɛid, ad tt-tmarkiḍ, mi yefka-yas, akka i ḥemmleɣ kan les joueurs, am zik-nni Ḥaǧ Ɛednan t-yeṭṭef, ad tt-yefk i Musuni, Musuni ad tt-yefk i Ḥaǧ Ɛednan. Absolument. Un professionnel. Absolument. Oui, oui. L'essentiel, ad nerbeḥ ass-agi, ncallah ad nerbeḥ i Tlemsan, daɣen ad nerbeḥ i Tlemsan. Ncallah. On profite de l'occasion. U Lmuludya, ilaq-asen leḥsab mliḥ, mliḥ daɣen i Lmuludya-nni. Bac ad ndimari Coupe d'Afrique, ncallah. Ah, ncallah, pourquoi pas. Ça avance. Ilaq ad négocien a Dda Muḥ Saɛid deux matchs-agi. Deux matchs-agi n championnat a Dda Muḥ Saɛid, ilaq ad négocien, la ligue qrib ad yekfu a Dda Muḥ Saɛid. Oui, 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 tura dayen. Ilaq ad profiter a Dda Muḥ Saɛid, ilaq ad profiter. Ilaq ad ruḥen ɣer match-nni n Beskra, baqi tura ḥetta cinquième neɣ sixième. Tura ur ilaq ara les ratages dakini à domicile surtout, ilaq daymen ad rebḥen tura. Ulac akk lhedra. Surtout domicile, tura domicile, ah, ulac, ulac match nul, ulac lexsara dakini. Tura dayen ifuk. Ilaq rbeḥ, rbeḥ. Ah, awi-d les points di berra. Awi-d les points di berra. Voilà, ilaq ad d-ternuḍ berra. Ncallah ad kemmlen akkagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah ad nerbeḥ Buxencuc-agi, ncallah. Ncallah. U ncallah, ma sekren la direction-agi, ma slan-aɣ-d, ncallah ad d-awin avant-centre, au moins ad d-awin yiwen neɣ sin n umiti. Ad ɛawnen Ben Sayeḥ, ncallah yettruḥu ɣer Ben Sayeḥ, daɣen un bon joueur. Oui. Wa ikemmel l'équipe-agi hni, tura twalaf a Dda Muḥ Saɛid. Twalaḍ amek ad twalafen tura? Aḥeqq Rebbi, lmatch n xemsa ass-agi, kul leɛben ɣef lmatch n Libye, ad merken xemsa setta. Oui. Wa ass-agi a Dda Muḥ Saɛid yuɣal ddexxan-nni, yuɣal d expérience-ines. Voilà. Yexdem mliḥ. Ah, yexdem, wallah, yexdem. Wallah, tin n Bugac a Dda Muḥ Saɛid. Wallah, mačči ad k-zuxxeɣ, wallah, n'importe qui d-isekser zzheṭ-nni. Absolument. Non, ah, c'est un grand, c'est un grand. Yuɣalen, ncallah, a Dda Muḥ Saɛid, ad ten-ǧǧen. Tfehmeḍ-iyi? Ad ten-ǧǧen. Ah ouais, c'est un grand gardien. A Dda Muḥ Saɛid, ad nerbeḥ. Voilà. Ad nuɣal a Dda Muḥ Saɛid, hani 21 points. Mačči ɣef le premier, tura, le premier, شحال, ma yeqqim akka le premier ɣer Bana, oui, ɣer Bana 6 points. Absolument. Ur rwil ara, ha? Eh, tura, ɛla kulli ḥal, tura ma terbeḥ timlilit. Ad yerbeḥ di berra. Semḥ, ma terbeḥ timlilit n l'USMA, c'est très important. Le tournant, c'est le match contre l'USMA. Dinna, ma terbeḥ la JSK, umbeɛd ad s-yishil la suite. Umbeɛd ad teqḍeɛ CRB u ad tt-tdépassi. Mais ma yella ur tt-terbiḥ ara, c'est un retard. C'est un retard quand même. Ah, ṣṣeḥ, lmatch n l'USMA ṣṣeḥ. Ah, هذه هي. Donc, mais tura ilaq ad négocier, semḥ-iyi, tura ilaq ad négocier deux matchs-agi, surtout wagi n Tlemsan akked Lmuludya. Non, surtout le match, nekkini, le match en retard contre l'USMA, ur ilaq ara ad terrati la JSK. Ilaq ara ad terrati. Ah, ugaden ad t-id-nawi, ncallah, ad t-id-nawi. Voilà. Wallah, Coupe d'Afrique, ma yebɣa Rebbi, le 26, ya. Le 26, le 26, ma yebɣa Rebbi. Le 26, voilà. Coupe d'Afrique. Voilà. Tanemmirt a Mumuḥ. Akka Dda Muḥ Saɛid. Aya, merci. Ṣaḥa, merci beaucoup, ncallah. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Aya, au plaisir, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Tanemmirt i Mumuḥ i d-yefkan le point de vue-ines ɣef temlilit-akini. Terbeḥ la JSK 3-0 zdat n NC Magra. Voilà. D acu i bɣiɣ ad t-id-nini? Bien sûr, ad d-nawi awal ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara yuraren deg yiḍ-akini ɣef 8 n yiḍ, ad turar nettat akk d terbaɛt n la Guinée équatoriale, ilmend n wass wis sin, ass wis sin n le groupe E de la CAN Total Énergie. Donc, ad urarent ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Japoma di Douala, dihina di le Cameroun. Voilà, donc, normalement, tarbaɛt taɣelnawt attan deg umkan wis sin i le groupe-akini deffir la Côte d'Ivoire, i tt-izwaren s tlata tneqqiḍin, umbeɛd tabaɛ-itt-id Sierra Leone, i s-yimpuẓin le match nul tikkelt iɛeddan, ulac ar ulac. Umbeɛd deg umkan wis rebɛa, la Guinée équatoriale, nettat, bien sûr, ur tesɛi aucun point. Voilà, d acu ara d-nini, axaṭer la Guinée équatoriale terbeḥ-itt la Côte d'Ivoire, bien sûr, i le match deg wass amenzu n la CAN akini i d-illan dihina. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad asen-id-nawi, newwi-d l'essentiel des informations. Mazal ttkemmilen snat trebbuyaɛ, snat temliliyin. Tamezwarut, la JS Saoura akked Paradou AC, attan dqiqa tis 57, dqiqa tis 57, attan terbeḥ la JS Saoura, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Ma d l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, yecba-yi-d Rebbi, wwin-d iswi wis sin, neɣ xaṭi, ça s'affiche ɣur-i nekki d akini l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, dqiqa tis 66, nettraǧu ad confirmer ma yella le match il est télévisé ɛla kulli ḥal. Voilà, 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 d Lmuludya i d-yewwin iswi wis sin. D Lmuludya i d-yewwin iswi wis sin, di dqiqa akka 66 neɣ acḥal. Ad nuɣal, bien sûr, ɣef les résultats-agi, xaṭer mazal attan tura bdant la deuxième mi-temps, am la JS Saoura contre Paradou, akked l'USMA, akked Lmuludya n Lezzayer, derby algérois, mazal-iten, tura kan i bdan la deuxième mi-temps. Donc, ur nezmir ara ad neqqim akkagi ad nettraǧu, mais l'essentiel newwi-t-id. Donc, akkagi, i tikkelt nniḍen ad d-ɛiwdeɣ s yir ad d-yali le résultat-agi. Le but akini i d-yewwi Lmuludya n Lezzayer waqila. Voilà, ttwaliɣ ar dihina ɣer la télé, ttwaliɣ d akini. Le résultat ad ay-d-ibin neɣ xaṭi. Voilà, l'essentiel, l'essentiel de l'essentiel. Ma tebɣam kan ad ttraǧuɣ ad d-yali le résultat, mazal ur d-yuli ara le résultat. Donc, ad s-nini ad d-nuɣal deg yiḍ akini, bien sûr, mi ara tili temlilit n terbaɛt taɣelnawt, neɣ ad d-nuɣal azekka, ad nwali le match akini Algérie akked la Guinée équatoriale, umbeɛd ad d-nawi azekka, ad d-nuɣal akkit ɣef les réactions d wayen yellan nniḍen, ad ten-id-nawi mbeɛd. Voilà, d aya kan a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Icebba-d Rebbi, il y a, mazal, mazal, c'est pas annoncé, donc mazal l'USMA Muludya n Lezzayer mazal 1 yiswi ɣer 1, mazal ur d-afficin ara ma yella wwin-d le but Lmuludya n Lezzayer. Qqimet-d yid-neɣ ad d-confirmer une dernière fois uqbel ad nruḥ. Donc, le but-nni, il est refusé, apparemment. Wwin-d Muludya un but, mais refusé par l'arbitre. Donc, voilà. Ad d-fkeɣ kan une dernière fois les résultats n la journée-agi, la 13e journée, Larebɛa terbeḥ ass n lǧemɛa l'Olympique Lemdeyya 4 yiswiyen ɣer 2. Dima ass n lǧemɛa, Lmuludya n Wehran texdem match nul nettat akked Relizane, 1-1. Iḍelli, ass n ssebt, 15 janvier, Celɣum Lɛid terbeḥ deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Widad n Tlemsan. Iḍelli dima, Nnehd akked Sṭif xedment ulac ar ulac, match nul. Ass-akini, wass lḥedd 16 janvier, Biskra terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac deg unnar-is zdat n CS Constantine. La JSK terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n NC Magra, dakini di temdint n Tizi Uzzu deg unnar umenzu n novembre. Cclef texṣer deg unnar-is di Cclef 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n CRB. La JS Saoura, akkagi tura, 61 dqayeq n temlilit, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Paradou. La JS Saoura tetturar deg unnar-is ass-akini. L'USMA diɣenni nettat atan di dqiqa tis 70 akked Lmuludya n Lezzayer, antad 1 yiswi ɣer wayeḍ. Match nul pour le moment. Mazal ad d-nuɣal akkit ar les résultats-yakini, ay ma fuken snat temlilin, ad nwali le classement n la JSK. Neẓra kan la JSK ilaq timlilit-ines n l'USMA ad d-ikki di lmizan meqqren, ilaq ad terbeḥ ma tebɣa ad teḍmeɛ ad taẓ ar zdat, mulac c'est un problème. Voilà, d acu ara wen-id-awiɣ akkagi ass-akini, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk i d-yeqqimen yid-i, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, lexbarat, isallen, wayen nniḍen, s lferḥ d ameqqran, daymen ara d-ttuɣaleɣ ɣur-wen, tant que nezmer, leɛtab ur nettwaḥsab akken qqaren. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat, surfet-iyi ad kkseɣ, kecmen-iyi-d kra iɣeblan akkagi. Voilà, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.